Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesiya odija chiruguko chuyenda panji nanga nkhanizo nyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kustedi house kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga temziledio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesiya odija chiruguko chuyenda panji nanga nkhanizo nyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kustedi house kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga temziledio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesiya odija chiruguko chuyenda panji nanga nkhanizo nyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kustedi house kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga temziledio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesiya odija chiruguko chuyenda panji nanga nkhanizo nyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kustedi house kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga temziledio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesiya odija chiruguko chuyenda panji nanga nkhanizo nyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji
nanga kwanu kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga watuta mwadzuka bwanji ndakata mziredio kukulijani kulinji ndikudalira inu kulinji Amalawi kulinji inu kulinji kumapenya kumapetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe kumapenya kumapetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yao deja chiruguko chuyenda panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumboro bagari tikulandireni kupulogalamu inanso ya kulinji pano pa Wailesi Times dzinanga ndi Elvis Sowahowa tabweranso tikambirane nkhani zosiyanasiyana zokhudza kayendetsedwe ka dziko. Nkhani ya lero ndiyokhudza kukwezedwa maudindo kwa akuluakulu ena mboma kuyambira mu Oktoba chaka chatha. Boma lakweza adindo 310 amene ndithu ali ndi mipando ikuluikulu bomamo makamaka tingonena mchingerezi kuti ma directors komanso ma deputy directors. Ena mwa iwo ana ndithu ndi ma qualifications osiyanasiyana kumafunso nkomati kodi zimenezi zikugwirizana bwanji ndi fundo za mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika komanso chipani cha DPP zoonetsa kuti sakusakaza ndalama za boma. Kubomako akumanena kuti zimenezi zofunika kuchitika kuti asokerere mipando ina ndi ina imene munalibe atsogoleri. Dedikhale ndi alendo osiyanasiyana palaini pangonso studio muno ndi Innocent Phongolo. Innocent, mawa bwino adzuka bwanji? Ndadzuka bwino kwa Elvis. Tadzuka palaini pa ndithu ndi a Focus Maganga amene wandithu ndolankhulira ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna komanso ndi Marvin Banda amene wandithu amathira ndi manga pa nkhani zachuma. A Focus Maganga, mawa bwino tikulandireni ku program ya kulinji. Tokoza kwambiri tokoza kuti muli bwino tilandire ndithu omveratu program yofunikira imene zilimu kwambiri. Zikomo komanso ndi a Marvin Banda kadziwiri pa nkhani zachuma. Abanda, mawa bwino tikulandireni ku program ya kulinji. Zikomo kwambiri Elvis, Innocent, bwana Focus ndi Amalawi wosemena kuti vera ndiyembekizo ndinonse madzuka bwino. Tadzuka ndithu. Tiyambe ndi inu bwana Maganga, tatifotokozerani kuti kodi nkhani izo yenda bwanji apa mbuyomo. Professor Peter Mutharika amenena kuti tabwera pano kudzakonza zinthu ndipo adayamba kwamba nkhani zolemba anthu ntchito mboma zimenezo sizikhalapo. Tifuna tione kuti chuma chiyenda bwanji kenako kudzazichita lift. Pano pabwera nkhani izo achita promote anthu nena kuti ime tafotokozera kuyambira kwa programu iyi kuti afuna achite fill magaps ena ndi ena. Nkhani ikulowera kuti Amaganga zikomo kwambiri zolofunikira ndi nkhani zimene Amalawi ambiri siku la lero akuyikamba. Mwina ndingopereka a little bit of background kuti malamulo oyendesa anthu ogwira ntchito ndi makampani aboma a dziko lino otchedwa kuti Public Service Act amanena kuti mu section ya 6 amanena kuti pa nkhani yosankha anthu ogwira ntchito mboma kupitilira pa position imene amati under secretary, kusinza kuti kuchokera pa deputy director pa position ya deputy director kupita pa position ya director imene ili grade D paka na PS kungoyambira pa deputy director. Masankhidwe ake amakhala kuti ndi president wa dziko lino amene ali ndi mphamvu yosankha anthu amenewa. Komanso malamulo omwewo section yake ya 7 imakamba kuti wina aliyense ogwira ntchito za boma akuyenera kuti apasidwe mwayi wofanana pa nkhani ya mmene ogwira ntchito akugwira ntchito. Pa section yake ya 12 imanena kuti wina aliyense
amene akugwira ntchito mboma pasidwe mwayi ofanana owonjezera maphunziro awo komanso okwezedwa pa ntchito. Nde tinene kuti ma positions amene tikunena papawa ndi ma positions amene amphamvu za malamulo oyendetsera public service zinapasidwa kwa president. Mwina nkhani imene yangokhala papa ndiona kuti mbuyomu anthu amenewa president akamagwira ntchito the president and cabinet nthawi zambiri akamayang'ana anthu amenewa amatenga kunja kwa civil service, amakhala kuti ndi anthu amene mwina akuchokera ku private sector kwenikweni ndingonena straightforward kuti amakhala kuti mwina ndi anthu achipani amene amapasidwa ndi amenewo. So chimene chasiyana pa mtona kuti ma positions amenewa alipo kale, chifukwa choti mmene mukudziwa kuti ma directors amakhala ngati ma heads of government departments anaona kuti anthuwa asankhidwa pakuyenera kuti pakhale ma positions amene anthu apange fill in. Chimene changosiyana nchonena kuti president wa dziko lino malingana ndi malamulo oyendesera makampani aboma komanso ogwira ntchito mboma komanso ndi mmene anapromisira malonjezo ake a president wasankha anthu kwenikweni waona kwambiri anthu amene ali kale mu civil service amene agwira ntchito mwina zaka ena opoza malira kuti mwina agwira zaka 26 ena mwina agwira zaka mwina 21 ena mwina zaka 30 zimene mwina ali pa position imene ya under secretary kapena chief komano chief officer komano kupezeka kuti osaonako promotion inali wonse. Chaka chino zawayendera ndipo malanyo waniri kuti amene wano akwezedwa ndikufika deputy director, ena amene akhaso deputy director zakakuchuluka kwambiri apapaso makhalira civil servants akwezedwa kukhala director. Mwina nkhani ndiyambe motero zomwe kwambiri. Chabwino Innocent nkhani kuyenda moteromo komano funso ina kumanena kuti pakati patinaona boma likunena kuti likuchepetsa nambala ya ma PS kuchoka pa 8 kufika chama sate chakuti kuseva zoni 2 billion amagwaja 2.2 billion pachaka pano akuonjezera amenewa amagangana ndi anthu ana system kale koma akwakweza nkuwapatsa makobiro ochuluka. Inu mukuonapo bwanji pamene palibe contradiction? Pamene ndi pamene ndimayembekeza kuti mwina amaganga akuyambirira kwati fotokozera pamene chifukwa chasitsa dzaye kuti tikumane mmawa uno ndi nkhani yake imeneyo kuti pakukambidwa zinthu zosiyana-siyana. Akamakamba za civil service I think ma position amene ndiakuluakulu I think iwonso afotokoza bwino kuti amene amasiya m'manja mwa president because ndi akuluakulu deputy director kumapita kumpaka na PS ma position amene ma position akulu mwina kuti muone zimene amalandira makamaka ma allowance ndi zina pamakhala ma fuel pamene pamakhala chani zinthu zimenezo zimakhala ngati ndizochulukirapo. Ndiye nkhani imene mwina anthu ali nayo chidwi ndionena kuti kodi zimene azikukhudza bwanji chuma cha boma. Anafotokoza komanso anafotokoza kuti boma linayika chiletso kuti silikulemba anthu ntchito chifukwa ena kuti wage bill amafuna ipange manage kenako boma lanena kuti ayi ifeyo tayambano kulembanso anthu ntchito. Imene yaichotsa should be around June July ndi pamene achotsa apanga lift to June imene koma maripoti akuoneka kuti anthu anayamba kwalemba October. Kodi zimakhala bwanji mwina anati ati mango apanga promote komano kwapanga promote kwapanga promote apititsa position ina apititsa ija zolandira zawo nozukhano zokwera sangampange munthu promote ukhala director kumalandira mwina zimene amalandira ali kumusiku sizingatheke akuyenera so kupanga adjust too much that. So pamenepo ndi pamene mwina timafuna timve bwino kulongosola kwa bwino kuchokera kwa amaganga kuti kodi pamene papa ndi ziti zimene zachitika zonena kuti tinene kuti wage bill chatsopano ili bwino tikhoza kumaonjezerapo anthu ena ndi zinthu ziti zimene mwina zapangitsa adi kuti was it that pressing kuti anthu awadi ndi amafunika kuti wapange promote ntchito zaboma zimakanika. So zinthu ngati zimenezo ndi zimene mwina tikhoza kukhala okondwa kapena amalawi nso akhoza kukhala okondwa atazimva kuti kodi zimene zizi akhoza kuzifotokoza mwa mtundu wanji. Amaganga tisanapite kwa Marvin Banda libwererenso kwa inu kodi anthu amene amalandira ndalama zochuluka bwanji ma director na deputy directors iwa nangano zimene zithandiza bwanji sizikusakaza ndalama zaboma 310 nambala yaikulu. Innocent wakambapo wanguchulapo za ma allowance muli ni mafigala amene mungatipatse? Azimu kwambiri asiki ndathokoza kwambiri kuti mwendipasiso mwayi kuti ndilongosole mbali imeneyo.
ma directors ndi ma deputy directors amene tikamba kuti they have been promoted ababa kuti amene wawa akwezedwa nkupezapo anthu ena kale ngati mene ndanena kuti ma positions amene wawa ndi mphamvu ya president imene tinzonena kuti ma president tingoyerekeza kuti mwina ma directors amene anasankhidwa outside of the civil service zaka zimene zili zambuyo ndiye kuti kusenza kuti amapatsidwa ma contracts chifukwa iwowo timakhalira civil servants ndiye kuti ma contracts awo ambiriwo anapanga kale expire chifukwa kuti ndiye kuti anapatsidwa ma contracts ndi boma limene limadziwa mandate imene izathere kusonyeza kuti ma heads of departments amene tikamba pano pawa ma positions awo analiona kuti panali vacant ndikale mwina sina kakhala nkhani anakhala kuti asankhidwa outside of the civil service chifukwa amayenekabe kuti anthu ena ake akhale pamenepa koma afike nkhani ikundionena kuti kodi bomali wina aliyense akozokhala ndi mwayi kungotengera ma qualifications ake ayi amaganga funso langa nalila kuti amalandira ndalama zingati malawasi awo ndangati komanso 310 directors ndi deputy directors boma lake liti tikati boma lake tisutanthauza kuti DPP komano boma lake size yake aboma la Malawi likufunika ma deputy directors ndi ma directors mpaka 310 ndifuna mundiyambe kuyankha malawasi kena kumundipite ya nambala sana chuluke ndezi kugwizana zimene zisizokukhudza nkhani za chuma zikukhudza bwanji kayendetsedwe kabwino ka boma komanso kasamalidwe ka ndalama ka misonkho ya Malawi tiyambe amalandira ndalama zingati anthu amenewo mwina panopa sinakonzeke pa nkhani ya mafigures za masale zawo koma zimene ndikudziwa nchonena kuti mwina Malawi ambiri sakudziwa boma chifukwa bwina makhala kuti timati servant ogwira ntchito ya boma boma anthu amayembekeza kuti malipiro ake akhale otsika kuyerekeza ndi private sector komanso kuyerekeza ndi mwina makampani aboma kapena kuti maparasitos so chimene ndingakupanga confirm nchonena kuti even udindo umenewo wonena kuti director kapena kuti deputy director ndi udindo wakulu ndithu mboma kwa nkhani ya ndalama zimene amalandira ayi ndithu ndikudziwa kuti Amalawi ambiri kungotengera pasi pa kumapita kusogoloko ogwira ntchito mboma amakhala ngati ndikudzipereka kwawo amakhala ndi opportunity yonena kuti akhoza kutumikira dziko lawo koma pa nkhani ya ndalama zolowa mthumba special salary masala yawo amakhala ang'ono mwina ndikhoza kungopanga nanga si pano ndi radio yaikulu ino ndikuona kuti mafigures iwo ndinakatenga ndikukhala nawo mbanja koma I don't have such figures. What I can confirm is ogwira ntchito mboma ngakhale maudindo akuluakulu even PS ma positions amene wawa ndikungodzipereka munthu komano pa nkhani ya salary ndi mwina bola so makampani aboma kapena kuti maparastatos kapena ku private sector koma kumene kuku nkhani yake ndikungodzipereka kugwira ntchito ndi alipo 310 sanachuluke 310 iwo ndi ma positions amene analipo ndikale ndi staff establishment ma ministries aja ndoti tingoyerekeza kuti Ministry of Agriculture amapanga zambiri ena amapanga kumene kucha kuti tingoyerekeza kuti water for example tingoyerekeza kuti infrastructure development yakumene koko so mose mu PS yakuza ndoti bomali malinga ndi maofisi major space ndi mozi kuma department ina iliyonse ifunika director wake kuti aziona nkhani ngati imene ngati technocrat kumene koko kuma positions amene wawa ndi staff establishment anali alipo kale kuyambira kale angokhala kuti mmene amasankhidwa anthu ena opanga fill anthu angochokera ambiri mwa iwo angochokera mu civil service koma not necessarily kuti ma positions iwo angopangidwa created kuti apange promote anthu anali alipo kale ku ministry ina iliyonse ku government MG amene tikukamba kuti anthu amene wapangidwa promoted anali kuti alipo kale ndi mmene amakhala choncho masekta zake koma what has happened is kuti they have just been promoted within the civil service. Kabino timve kuchokera kwa abanda nkhani imene mukuiona bwanji promotion ya anthu vis-a-vis kusamala chuma cha boma kusamala misonkho ya Malawi mukuiona bwanji nkhani imene siko mukwambiri Elvis ndithu ndimamvetsera bwana Focus Maganga ndipo sumene yankhulira Innocent nkhani imene ndiyofunika kuyiyang'ana bwinobwino chifukwa chinthu chimene chilipo chachikulu apa ndiyo kuti information yokwanira
palibepo ngati amagangawo akunena kuti ndiwo omwe sakudziwa mafiga ndizovuta kuti munthu ukhale kuti ukuzukuta bwinobwino statistically komano chinthu mmene chingakhale ndi chodabwitsa kapena ndi chinthu chopanga kwa anthu amalawi ambiri chokuti anthu mmene ayankhulaso amaganga ndi kuti anthu mmene ayikidwawa anena kuti atengedwa within the civil service and anthu apanga few maposition okuti anatengedwa ndi anthu ena kuti analipo pa contract from outside the government and so nthawi imene ijayi wachosa anthu aja sikuti amachosedwa ifoti ndi amacontract anthu aja amachosedwa chifukwa kuti amanena kuti the civil service is bloated mene mwakambiraso enoyo and so under the guise of austerity tikunena kuti tikuchotsa anthu amenewa kenakono pang'ono tikuwabwezeraso anthu amenewa ndikukumbukira ndinakambapo nditafusidwaso nkhani yomweyi nthawi umene ijayi ndinanena kuti nkhalidwe wa boma ndiokuti umatha kubwera ndikuchotsa anthu ambiri pakamodzi kunena kuti tifuna tisunge chuma koma pokutha miyezi ndi dzaka timabwereraso kumwe kuja amene tinachokera kuja endiso apapa mafiga tikayang'ana feyo chifukwa chinthu imene timayang'ana kwambiri so ndi what percentage of GDP ndi mmene masalaries ndi mawages akuja chifukwa tikayang'ana kuyambira 2012-13 it was about 5.7% ya chuma chose imeneyo amene ali ma wages and salaries nambala ichenanka nakwera mpaka kufika 2019-20 nazafika 7.3 antena kuno anthu anazachotsedwaso ambiri nambala ichankuzatsika pofika chaka cha 2024-2025 inenso yabwereraso ku 5.7% ya GDP kutanthauza kuti izizi kwenikweni tikamazipanga timanamizira nthawi zina impact ya fiscus because tizidziwaso kuti misonkho ya Malawi panafika nthawi inayikira about 40% malipirira ndithu masalaries amene wawo that's why anthu amanena kuti the wage bill is bloated komano tikayang'ana ma-functions aboma enieni sitimafunika kuti boma ngati likupanga for service delivery silimafunika lingodzadzitsa anthu ambiri kuntunda ayi timafunika likhalira balanced chinthu mmene timakhaso tikukamba mene I think iswene santanazanena ndiyo kuti the problem with these positions are they come with zinthu zina mene zimabwera kumeneko allowance ngati ma-directors ofunika magalimoto ndi zinthu ngati zimene zozo so those zimakhaso ndi impact pa fiscus timaonkhetsera timanambala pang'ono ndi zinthu mmene timaone chifukwa tikumbukire kuti already this year budget apanga kale kuti khala more than is it 1. If my figures are correct over 1.5 trillion already for wages and salary and so zimene zizi zili kale ndi impact yaikulu and tikayang'anaso pamene papa ndi anthu enawa umene tikunena kuti akupangika adiwa are they really adding value to public service delivery because where people are needed timakamba tikufunika ma health workers tikufunika zinthu ngati zimene zozo anthu ama factory what is even akuthandizira even on the government on the public sector side yet we are adding ma directors ambiri ngati amene wawa ndi zinthu zokuti it might make sense komano in terms of the fiscal system ngati ukhala kuti mwina mafigures ake sali high kwambiri tikamaona mafigures makhala about 7.6 billion which is about the most outlandish based on the current establishment imene akulandirira ndalama zawo kumabe isamangoyang'ana nkhani kuti 40 wage bill tayika po 1 kuti trillion then kuonjeza another 7 billion so number njochepa no just to be in terms of the service delivery capacity imene anthu amene wawa angabweretse otherwise it's better to get from the bottom tabwino tipitekayi kwatula nkhani athu osiyanasiyana tiyambe ndi chimwemwe maseko kumzuzu chimwemwe mmawa bwino wadzuka bwanji ine Elvis ndadzuka bwino kayankhatu ku blanta yako madzuka bwanji kunonso tadzuka nkhani ndi imeneyi tu ma directors ndi ma deputy directors 110 akwezedwa anthu akwezedwa kupita ma positions amenewo kumzuzu anthu nkhani akuyitsatira maganizo awo ndotani
makamaka ndine kuti pandi kuendeni amene ndithu ndimkatikati mwa boma limeneli la ndiyenda kumana ndi anthu awiri amene ndithu akuyenera kuti aperekepo kumaganizo pa nkhani imeneyi. Poyamba tikudziweni ine kuti ndiyankhule masuka msazitchule zina okay nkhani yomwe tikukambirana ifenda kuti mtsogoleri wa dziko lino wakhala kulimbikitsa kusamala ndalama za boma, komabe tikuona kuti boma pasayida lemba mpoposa 300 maudindo apamwamba amene ndi madirector komanso material director oti ndithu malipiro awo mwina inuyo maganizo mwanu mukuona kuti izi zikugwirizana bwanji ndi mfundo yakusamala mkama kuboma? Maganizo anga ndikuona ngati kuti yavuta kwambiri ndi conflict of interest. Fanana kuti boma limalongeza zina pa ground zikupanganso zina chakuti muonesetso nga kuti ndalama zomwe zikhala kuti zikulipira kwa anthu amenewo ndi ndalama zochuluka kwambiri, koma kamala alichira kwa anthu ifo amene akuti ayi tikupanga mwalike nesiteja ositire measures pamene akupita zina. Ndikuona ngati kuti zimene zili zokhumbusa fana kuti boma likuona kuti zipanga zinthu zimene lalonjeza kwa anthu osati kulonjeza zina kumachita zina. Nde inuyo mwina mukuona kuti mmene zikuchitika mboma ikanali ndi chidwi lofuna kuchepetsa ndalama zimene imagwiritsa ntchito. Ine ndikuona ngati kuti chidwi palibepo chifukwa already panopo tikuona kuti ngakhale nduna za boma panopa nkuyenda kwambiri zinasepo kuyenda maona kuti kanena kuti chidwi chake chili patipo madirector amene akweza kuti madirector zonse tikumvanso kuti muliso madeputy muliso anthu ena ndena ndekuti ine ndikuona ngati kuti maganizo anga tikuona ngati kuti chidwi palipo. Okay, mwina kumeneko tikudziweni. Ine ndine Mangazi Alfred. Bwana Alfred, nkhani imene kuti mtsogoleri wa dziko lino wakhala ndithu akulimbikitsa kuti tizisamala ndalama tidese kuchepetsa zina koma tikuona kuti boma lalemba ndithu anthu akuluakulu maudindo akuluakulu kuti azilandira ndalama zozungirapo. Mwina inuyo zimene mukuona kuti zikugwirizana ndi fundo zomwe boma limalimbikitsa kuti tizisamala ndalama? Ababa sizikugwirizana, tikuona kuti zikusiyana ndi zimene akuyankhula ndi zimene akuchita chifukwa anthu amene wazilandira ndalama zochuluka, anthu amene wazikhala ndi mameetings kunyanja kawiri aya tikuona chuma cha boma, tikuona chuma cha boma kumene zija zizipanganso kuti anthu achazilandira malawa. Kwa hilo anthu amene ali kumudzi ndi amene akukhala moyo vutika kwambiri. Mwachitsanzo mchimayi kapena munthu osazikisa kumudzi sangagule thumba la fertilizer amene zilili. Instead of ndalama zimenezi azilandira anthu aja akadayikako ku makampani ndikuperekako kuti fertilizer asike kwakukulu ndi fertilizer azovunawo chabe tikhazonena kuti mdziko lino lamalala chakudya chilipo chokwanira. Koma ndi system imene ilipo apapa ya boma ndamvetsedwanso kuti anthu amene alandire mapoponi mdziko lonse la Malawi lino ndi 600 ndi anthu amene alosa kugwisisa kumudzi sakwanisa kugula thumba la fertilizer limene lili pa 192,000. Ndi ndalama zimene akuapasa anthu amene wawa zimene azilandira zimene azikhala kuti akulandira malawa ndi zimene mwina zikadathandizirapo kukwera kwa zinthu kuti mwina zinthu zifike mwina zinthu zina zakenso kuti anthu osauka akhaleko ndi moyo ofewa. Mwina mukuona kuti chidwi cha boma chikanali problem pa nkhani yofuna kuchepetsa ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito zikatekera zimene zikuchitika pano? Chidwi chimenecho palibe, chikhoza kukhala mayankhulidwe koma nkachitidwe ka zinthu chifukwa ndunazo anthu okokha amene ali boma, anthu amene ali olamulira ndi amene akumagwiritsa ntchito ndalamazo ndi akhoza kumankhula kuti achidwi ife tifuna tisamale ndalama tizoona tingati ndalama zikusamalika sori kuno kumudzi ndalama zikusowa. Koma nokupeza kuti anthu amene wawawo amene ali boma ndalama zikusowa anawo pano tikuyankhula pano pali sikulu zakudya tikuyankhula panopa chilichonse chimene wangafuna akuchipeza. Komano munthu wakumudzi kuti apeze umoyo umene uli oyenera zikuthekayo ndeto Elvis howahowa mmene ndithu ndachezera ndi amalawi amene ndakumana nawo kuikwendeni mmene ndithu ndi mkatikati mwa boma limeneli la Mzimba. Tathokoza kwambiri wenzathu ndithu Chimwemwe Maseko. Tipitenso kwa mtolankhani wathu wina ameneyo ndithu atiuze kumene ali pakadali pano. Ameneyo ndi mtolankhani wathu uja Emamo ali koma lidalitadedza kwenikweni kumene atiuze. Emamo, mmawa bwino, wadzuka bwanji? Mmawa bwino kuno kwacha lero lino tikupangira kulinja ameneyo kuchokera kuno ku airfield. Chabwino Emamo, nkhani ndi imene nkhani imeneyi
kunonso anthu akuyitsata bwino mmene kuyendera pa programu ya kulinji imeneyi mwina tikudziweni zina. Ine ndine Joseph Bunya. Bwino nkhani imene ito mwayitsata bwino yomwe ine mwina maganizo anu mkukhala otani. Nkhani imene ndayimva imene ndikuona kuti boma ndi zimene kunena zikusiyana kwambiri, chifukwa pakati panopo zinthu mchipatala mulibe mankhwala, ndiye kutenga anthu ambirimbiri amaudindo ambirimbiri ndalama zambirimbiri, ndikuona kuti logistics palibe pamenepo. Chifukwa chimene adakaganiza ndi kuona kuti welfare ya Malawi iwe yokhazikika, zinthu zikudula tsiku ndi tsiku, ziyeza kudula pafupi nambala imene apika kuti anthu adzala ndiyochepa, ndikusonyeza zimene kuti pamene paganizo lokweza maberekitasi ine sindikugwirizana nayo. Koma amatitu munthu akagwira ntchito mwina amafuna kukwenzedwa, komanso mwina pene akunjoka poyo pabweraponso ena nthawi zikupindulira anthu ena. Mufuna ine okhala nthawi yochitira chimenechi, chifukwa pamene pali vuto iyo nkumabweretsa nsokuti ayena ake ochepa asangalale, ndikuona zona kuti pamenepo si nthawi yabwino. Pakati panopo chimene chitakachitika ndikuyamba kuganizira kuti moyo wa anthu otsikitsitsawa uyambe kupezeka kuti wayamba kusintha, pamene nadakaganizira zonena kuti nthawi imeneyi nanga amene akutigwirira ntchito maudindo akuluakulu atathandiza bwanji. Chabwino momba kupoza ine mukuona kuti boma likadali ndi chidwi chofuna kuchepetsa ndalama zimene zimagwiritsa ntchito. Pakati panopo ineyo ndikuona zonena kuti cholinga ndi nthawi inoyo cholingacho palibe. Langizo lanu la changu akuboma. Langizo la kuboma linofunika kuti chachikulu aziganizira anthu akumuti kuti welfare yawo izikhala bwino, chifukwa tikamati boma tikunena anthu amene akukhala kumuti. Ndiye pakati panopo tidakamba kuganizira kuti boma liziyamba kupereka zinthu zofunikira kwambiri kwa anthu akumuti tisanayambe kukweza maberekitasi, chifukwa ntchito zikuoneka kuti zikuyendabe mbomamo pamene maberekitasi amene anali ochepa. Pano nambalayi yakwera kwambiri. Dzina langa ndine Joseph Bunya. Elvis, timalize motero kuno kudedi. Imamu tathokoza, tipite kwa Chifundo kuneno. Chifundo mawa bwino dzuka bwanji? Tili bwino kaya nimene kwa muli bwanji? Tili bwinonso. Bwino. Lero ndithu nkhani ndikuchitira tikuchezaso ndi kuno kuneno abambo ena amene apeza ali business yawo imene amapanga business yakabasi takulandira ziko. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Africa Mutharika wakhala akulimbikitsa kuti anthu azisamalira chuma cha boma, komano taona pakatipa kuti anthu akwezedwa maudindo komanso ali pa ntchito anthu opitirira 30,000 amene onse amene amalandira malipiro ambiri komanso amakhala ndi malawansi. Kodi izi zimene mukuonera zikugwirizana bwanji ndi mfundo zakusamalira ndalama imene boma likulimbikitsa? Hizi mseo sili kufunga nazo kwa nini kuti yang'aneko mbali ya fertilizer imene akufanya mawe imene fertilizer amantha kukhala otsika komanso magazeli andrama mongata anthu akumuti amakhala kupeza mokutira. Ndiye pamene akutenga anthu amene wako akweza maweko awo kuti akhale pa ntchito komanso azidya ndalama zochuluka, zinthu ngati zimene zizi sikusamala kwa ndalama koma ndikuononga imene adakachita iwowa chachikulu kwambiri ndikuchepetsa kulemba anthu antchito. Ndiye ndingaona kuti tisamalire ndalama zimene zidakanira kuti amuna maboma, ndingaona kuti fertilizer zakhale otsika komanso tilekeze kuti muchipatala muja mumasa kuswekera ngati mankhwala mizo zina komanso makhala ndi anthu aulumali, anthu amene aja amafunika kuti ajande mizokuchokera ngati kuboma. Choncho zinthu ngati zimenezi President adakasa kuziona isetsa ngati mtsogoleri wa dziko pofuna kusamala ndalama komanso potumiza mdziko wa Malawi. Kodi boma amene mukuonera boma lidakayi ndi kuchofuna kuchepetsa ndalama zomwe zimagwiritsidwa ntchito? Apa basi ndikude chifuna kuti iwo akufuna kuonjezera anthu kumene kuliso kuononga sikani chiwerengero cha ndalama muno mboma. Mina mungakonde kuti boma lipange motani kuti chuma chathu chamakhale ngati chizitayika komano tikupita chisongozo kuti dziko liyende bwino. Imene chidakafuneka kwambiri ndikutsitsa kwa fertilizer komanso kuthandiza anthu olumala komanso kupereka mankhwala mchipatala ndicho linga chanena kuti boma atsindika patsogolo. Omwe ndimene ndachezera zinali chansi
sinalanganya blessings banda kuna kunene chabwino umuntu imene ndachezera ndi a blessings banda pankhani imene inalipo siku la lero athokoza kwambiri chifundo Innocent aronkhani athu ankhula moto nda Malawi mwina zinkhani zina zimene Malawi akudandaula nzo kuti akuoneka ngati iwo sakuganiziridwa koma funso ndilokuti anthu asamakwezedwe udindo. I think wina aliyense akamagwira ntchito ndi chiyembekezo chake kunena kuti adzikwera pa ntchito kumapita kutsogolo zimenezo zimatero so chifukwa zimenezo zimatero I think tisanene kuti anthu asamakwezedwe pa ntchito however panali kuyankhula kunena kuti zinthu zili bwino tifuna tikonze chumachi bwanji tipange kaye moteremu timitse kaye izi kapena tichepetse izi kuti tikonze chumachi. I think limene ndi gawo limene linayang'anidwa kwambiri so chimene chimachitika nchonena kuti sizinayang'anire anthu okhawa amene amagwira ntchito wina aliyense anakhudzidwa kunabwera nkhani ya misonkho kuti ayi apanopa mukapanga transaction mudzipereka misonkho iyi kunabwera zinthu zosiyana-siyana zimenenso Amalawi achakutenga nawo gawo kumamva nawo mwina ululu chimodzimodzi akapena kumamva ululu osati chimodzimodzi koma kumamva ululu so ululu umene uchawo anthu amanena kuti wina okhala wa wina aliyense usakhale wa anthu ochepa chabe so ndi nkhani imene mwina atikhoza kuyang'ana kwambiri mwina I know mwina ondipatsa mpata so tsogolo kapena so ndipatsa mpata komanso ndiyankhulepo chinthu ichi chimene sunandifunse koma ndachikumbukira nchonena kuti pala anthu ena amene anali ma directors amaganga mafotokoza kuti ma directors ena anatenga anthu a private sector anali ma contract ena ma contract awo anatha ena ma contract awo sanati eti anthu ena amene the directors anapanga sekondi eti mwina munthu anali director ku Ministry of Agriculture anamuzati inucho ku Ministry of Agriculture mupita ku Luwana kumene komukakhala aphunzitsi koma makobiri ndomwe aja ena so mwina anaja inu basi mupita kumnyumbasi kumene komuzika mukakhala mphunzitsi wa masamu inu mukakhala chani koma nani ma directors so mwina I think that area is one area imene mwina akhoza kutipangira clarify kuti kodi pamene papa we not just duplicating ndili pa paper tikhoza maona anthu 310 pamene chilungamo chake mwina anthu ndi 500 chakuti kapena 600 yakuti zinthu ngati zimene zizi I think nkhani yathu yaikulu ndi austerity measures are we within that spirit of austerity measures amaganga akutero kuti kodi nkhani ya austerity kulondolozedwa funso ina ndi limeneyo nanga aja amene sanachotsedwa napangidwa sekondi ena anapita mpaka kumabwalo a milandu zinakanika kwa samutsa koma mbeza kuti mwina boma inapitirakonso munthu wina siyo njo Innocent omweko kampani imwe ya boma ena anakanika kwa samutsa ifanana kamang'alo mabwalo a milandu amaganga austerity kutheka ikuteka mina ndinenso kuti nzoyambirira nchonena kuti ikakamba kuti anthu over 300 apangidwa promote kuchinza kuti amene wawa tangonena ma positions amene ali muntundamo koma ndikuti pansipa anthu ambiri so apangidwa nawonso promote kupanga fill in ma vacant positions amene apangidwa created mwina ndinenso kuti government wina kuli konse is the largest employer imakhala ndi anthu kusunga kwambiri government amene amalembedwa ntchito because mukudziwa kale kuti government ndi business yopanga yoyendesera dziko ndi imakhala ndi anthu ambiri mwina ikamakamba kuti anthu achuluka mwina we have in mind mwina kampani ina iliyonse somwe tikukamba zoti tukamba boma aso tikamba kuti ma ministries osiyana ministries onse anthu amene wawa ndi neneso apa kuti apangidwa promote koma anakhala kuti sanachokere mu civil service ma positions awo ndi ma established positions anakakhala kuti anakapangidwa be promote anthu ena ake koma sochina kunena kuti mwina anthu ena apanga second anthu amene watu upanga duplicate no I think assumption imene also the assumption yolondola chipandinene kuti pa ma positions amene wawa anthu amene analipo amene anali ma contracts ambiri mpita makhala aligned ndi regime ngati anthu akubwera outside there anthu ambiri amene wawa ndikuti anthu amene wawa ma contracts awo anali kuti akupanga be expire mwina anakhala kuti boma limene nalipo likupitiriza ndikuti anakapangira renew mapapa boma linasankha kuti ayi tofuna tipange promote anthu amene akhala zaka zochuluka ali ma positions yawo koma osaganizidwa nkhani yokuti ndi promotion so
amene wawa anakapangidwabe promote ndithu ndipo singa imene zilandire chakuti masound alami komano mukaganizira kuti ndi boma limene ma departments ambirimbiri komanso mwina ndimene paliko ma projects osiyanasiyana ku agriculture mwachitsanzo akhozokhala ndi ma projects amene da finance by ma donors by mwakuti komano kuti olembedwa ntchito ake amakhala aboma amene waso tikuwayika mgulu limene abanda nkhani yoti boma ndi biggest employer kumalawi kuno iziyenda motani zimenezi lakhaliri vuto likulu kwa nthawi yayitali ndipo mwina zikusokoneza bwanji kuthekera kwa dziko lopita patsogolo pa chuma mutatiunikirapo pamene zikomo kwambiri mfundo ineyi yonse ya chuma imafunika ichiyang'aniridwa within context ya dziko limene likugwiritsidwa ntchito tikayang'ana ifeyo ndi imene imakhalira chuma chathu ndithu history yakuonetsadi kuti boma limene limalemba anthu ambiri komano chimene chichiso nchifukwa chake anthuso ifeyo timakhala oyembekezera kwambiri komanso anthu ifeyo timakhala osadzalira patokha chifukwa anthu mene amayenera kupanga employ of course boma lopalukha ndithu komano the largest share of employment has to go to the private sector and kuti zimene zozo zichitike pamafunika kuti anthu azitha kukhala ndi ngongole tikumbukire zaka zapitazi especially the past 3 years between 70 to 75 kwachaina iliyonse pa nzika wa ngongole imapita kuboma and zimene zichazi was on account of recurrent expenditure kutanthauza kuti anthu amene amenera kulipiridwaso zinthu ngati masalaries ndi azinzache so imafika kuti boma lija limabwereka ndalama kuti lilipire masalaries so zimene zizi inali mfundo kuti tinavomereza tonse kuti ndi zinthu zoyipa which is why zinthu mene tikamakamba za austerity kunali kongochepetsa ndalama mene tikupanga extend makunenso ndalama kuonjezera misonkho ndiso kunenso kuchepesaso ngongole so ngati boma langochepesa anthu momentarily ndikubwezeretsaso ma pressures amene wawa nalipo pa urgent fiscus zikutanthauza zokuti there is nothing tangible that is going to change chifukwa ifeyo ngati dziko we are stuck imene tili pa chifukwa kuti mfundo imene timagwiritsa ntchito ndizoyang'ana boma lokha just to give you a snapshot ndalama imene zikupangidwa spend pa ma wages and salaries they are bigger than some ministries ma ministries oti ali critical to masomphenya athu ifeyo ngati dziko we are using this boma as the biggest employer as njira yopanga justify zinthu zimenezi zimapezeka kuti ku health and sanitation education kumene kuja kumapezeka kulandira ndalama zochepa kwambiri on account kuti tikulemba anthu oti aziyendetsa ma ministries omwewo which is why point yanga imene andinaita zokuti this is nonsensical if public service delivery does not improve chifukwa ifeyo ngati dziko tikuyenera kuthandizira public service delivery as much as tikuyang'ana kuti boma likupereka employment koma nkhani ndi public service delivery chifukwa zinthu zimene zizi tikakhala kuti munthu wakumuzi kuja mankhwala akumapeza pa nthawi yake akakhala kuti akufuna msewu ulipo akakhala kuti akuyang'ana chakuti akuzimapezeka people don't really care about these issues koma anthu they feel the way they feel because akuyang'ana the level of public service delivery kena kumukuninanso kuti mwaphinje ndi misonkho kena kumukonjezeraso anthu kuti they are on direct level and what is agwira ntchito pa ground that is crazy zinthu zimene zizi ndizosamvetseseka saname these are issues that they pain us we know kuti there are positions ma ministries ena oti they are strategic indeed we are meant to prioritize as a country tikunena kuti we are under austerity we are going bwino I would love Mr. Maganga to show me where this is happening yet because it's munapange produce report lina lili lonse loti litiuze kuti ma austerities yakwenda bwino you said zinthu zimene zizalandira pa media so when you're saying ma ujena akwenda bwino what are you benchmarking off this is farcical ifeyo ngati dziko tisamangopanga zinthu kuti ena aja anabweresa pa anthu ake tingobwera kwatothola kena tiyambeso the refilling. I gave you a statistic to say in 2012-2013 wage they were to inali 5.7% of GDP mene mafika 2029-2020 inazafika mpaka 7 kutanthauza kuti nthawi imene ijayi anthu amakwezedwa amalembedwa zintchito
kenako from 2020 anachosedwa anthu aja inaza pangaso rationalize we lost about was it 1.2% of GDP kenako no anthu ena also ayambaso kuika moso anthu awo. So this is a political problem that is affecting not just the fiscus komano the service delivery quality ya dziko lathu. And ife ngati Malawi we have to be serious about these issues. Sitingamangopanga ali anthu mwachikwane choncho. We have to look at the strategic positions and we have to focus on those. If we are really serious about austerity, if we are really serious about stopping zimalakwika ife kudziko lathu pankhani za chuma kuti tibwezeleseso on the road to Malawi 2063 office. Amaganga kulero aujena abanda kunena kuti ayi kodi nkhani ya mali report lili kuti lama austerity mmene zinthu zayendeza sintha pati mafigala mukuti palibe. Alo Amaganga mundimva? Innocent nkhani ya report ifunikira bwanji kwaonetsa Malawi kuti ayi akwakulu zinthu zitabwezerese for kuti zimayenera ziterwete tatseka no more promotions no more recruitments para tikubwezerese for tasintha mote ndiri kuona kuti kabula chitsogolo mafigala amene tidziononga ndochepa poyerekeza ndi zikanakhala amene zinalili kuti tikungochita employee open ended. Yeah, I think timagamba nkhani yonena kuti tikamapanga zinthu eti timafuna tipange way kuti chimene chili chofunikira kwambiri ndi chiti kupotsa chinzake. Nkhani yokhudza kulemba anthu ntchito padakali pano kapena kupanga promote anthu kodi is it very critical kapena crucial kuti mwina ikupangitsa kuti zinthu zina zake zisamayende with those vacancies mwina ndi zinthu ziti zimene zimapezeka kuti zikupanga safa. Tikayang'ana pamenepo mwina amayenera nokuona kuti kodi is it necessary to alembe anthu ntchito kapena tipange maintain mene zinthu zakhalira. Now in the absence of that explanation yonena kuti atapanga achieve milestones awa panopa tikuseva ndalama mwakuti tikabweretsapo anthu awa khangati mwiya zomwe zitapange benefit ndi easy ndekuti ma gains amene tikupanga acha akweranso motere koma in the absence of that I think kukhala kovuta kuti Amalawi akhulupirire kapena akhale ndi chidwi chonena kuti zomwe tikupangazi ndi zokhonza kapena zomwe tikupangazi ndi zolondola. Anthu akhabe ndi mafunso chifukwa kuti chitiuzireni kuti tifuna tikonze izi sanabwere kuzatiuza kuti zomwe timakonza zija tazikonza motere chitiuzireni kuti tiziseva 2.2 billion pachifata tsani ma PS 38 2.2 billion ija tikwena kudziwa kuti okay imene izipita kwakuti komano asati 2.2 billion chamwina tisanayambeso kuyodyerera taonjezeranso kuoneka kuti ndiyo tipane pachawo palibepo somwina china chake chimene chachitika. So ife mwina they're just assumptions koma adatipatsa ndondomeko zimenezo kuti taseva chonchi tikuseva chonchi anthu amene akubwera atithandiza ma areas awa mwina anthu akhoza kukhala ndi chikhulupiriro kuti zikuchitika zinthu zokhonza. Amaganga mamumva Innocent imene wafunsira mukwanitsa kuliyankha funso limenelo? kuzokuzana ndi mafigures maripoti ngati muli nawo chifukwa munanena kuti ayi mwachitsanzo mmene mwachepetsa chiwerengero cha ma PS muziseva 2.2 billion apa makweza anthu maudindo ma director ma deputy director ngakhale mwakana kutiuza kuti ngakhale mwati mulibe osati mwakana koma mulibe mafigala andalama zimene amayandira ndi ma allowance ndi ma benefits ena komabe ndi anthu akuluakulu amene aja sangandire ndalama zochepa kwambiri. Ndefunso nkumati kodi palibe ka report kena kake even ka half kunena kuti tayambiranso kuti kuchita promote anthu chifukwa chonena kuti mmene taonera sikuti tisakaza ndalama zochuluka kwambiri. Alright, aizimu kwambiri maripoti amene wawa ndi Ministry of Finance I think tikuza kuwapanga koma ndinenesa apa zimene nanena kwambiri muja kuti these are established positions ndi ma positions amene analipo ndikale ma positions amene wawa anthu amene akhala promoted sakupanga chifukwa anakasankhidwa koma boma langochita mwina chodabwisa kuti anthu amene wawa atenga indiscriminately kwina kulikonse anthu regardless kuti amachokera kuti regardless kuti amasapota chipani chanji ndi anthu wanji komano kuti the career civil servants amene akhala ena mwina ma positions awo zaka 25 osaona promotion ina yonse for the first time
chaka chimene chichi anthu akhala promoted. Anthu amene wawa anakhala kuti sanakhala promoted, ma positions amene wawa, these are very strategic positions. Director, deputy directors, ma positions amene singanene kuti ayiboma chifukwa cha usile measures sikuyenera kuti isankhe anthu, because these are ma positions amene amakhala ngati ndi ma heads ama department osiyana-siyana. Akufunika anthu osogolera ma departments amene wawa kuti zolinga za boma zikwaniritsidwe. So mwina assumption yonena kuti anthu amene akhala promoted outside kapena kuti tikupanga spend more, imeneyoyo ndi assumption imene siyolondola ngati imene ndanenera, because amayeneka anthu amene wawa asankhidwe ndithu kutengera ndi the nature of these positions. Chimene boma likunena nchona kuti anthu amene wawa akusankhidwa within the civil service, kuona kwambiri ma career civil servants amene agwira ntchito zaka zochuluka, amene ali ndi experience yochuluka, amene akuchokera madera osiyana-siyana, amene wawa boma lawaganizira ndi kuwapanga promote. Koma ndithu ma promotions amene wawa anakatha kukhala ma appointments a anthu ena, because tikukamba za anthu amene amakhala ma head ama department a boma osiyana-siyana, amene amafunika munthu wankulu technocrat oona ama department amene wawa. Mwina ndinene mochedwa motero kuti ndisindike ndithu kuti ndi ma positions amene they are very strategic, amayeneka kuti mukhale anthu, komano kuti anthu amene wawa angochokera kukhala ma career civil servants. Amaganga ino ndiferekeye pamene tilikane pamenepo program ya lero ya Kulinji. Tipite titsirize ndi sentence yabe kuchokera kwa abanda kodi yes anthu ma position analipo kale analikale established, koma kodi zitanthauza kuti sizikuchita affect chuma cha boma? Ndifuna mungu ndiyankha mwachidule. Zikomo kwambiri ofisi mokuyankha mwachidule ndicho kuti contradiction imene yabwera ndi Amaganga zaonesa kuti austerity was not the reason yototsa anthu ntchito, and zikuonesa kuti chonchiso tikubwezeresa ma fiscal pressures imene analipo nthawi imwe ija, kungoti ma fiscal pressures iwo avala makaka osiyana. But the most important thing is atipatse report. Tathokoza Amaganga atipatse report. Tathokoza atumize limenelo. Innocent mwachidule kwambiri tsirizani program. Tinene apa kuti nkhani zimenezi ndi nkhani zimene mwina tiziyankhule tizizikambirana, amene afotokozera Amaganga aonena kuti ayi ndi ma career civil servants, it's good anthu azipanga progress in career mu civil service, komanso nkhani yonena kuti chuma cha dziko lino tichike mchimake ndiyofunikira kwambiri chifukwa imene yonse kukhudza munthu wina aliyense. So mwina apangewe kuti chimene chili chopindula kwambiri ku dziko ndi chiti kuposa chinzake, zitakhala choncho zikhozochita bwino. Mene zilili apa mene mwamvera Malawi akuona ngati kuti khanga tipena pake sipa kulongosoka bwinobwino, ife federeza bwanji ife mwakuti So I think there has to be that balance. Wina aliyense azifira kuti apa tikumva kupweteka tonse limodzi, apanso tikumva kukoma tonse limodzi. Ndilekeze pamene. Tathokoza Innocent ndi Innocent Pongola amene komanso naenda focus Maganga ni Mervin Banda katswiri pankhani za chuma ndi Elvis Sawahawa present kumvera Malaysia Times. Amalawi Kulinji no Kulinji kumavetsera kuti Kulinji vataya lilongwe Kulinji kumzuzu mbwanyeto Kulinji nanga kuboma kukuchitika chani Kulinji wale akoti ya Kulinji